Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la, ali niŋ ali baadiŋ maalaŋ koteŋ Sheriff Ceesay Kunta Wasu. N lafita diyaamoo ke la bii, National Assembly electionoo miŋ ka naa, ŋunuŋunoolu be fo kaŋ, you know, ka a fo ko doolu be a fo kaŋ ko, you know, depitewolu, i be loo la le patiyolu la, like UDP be i la depitewolu londi la, NRP, you know, PPP, you know. So i ko discussionolu le be keriŋ. So nte lafita miŋ yitandi la baadiŋolu la rek, aniŋ coalition moolu, wo le ɲiŋ ti ko, ali a kata coalitionoo moolu, Adama Barrow niŋ i la moolu, ali ye a kata ali ye depitewolu londi according to coalitionoo la. Because ɲiŋ karta fayoo miŋ keta teŋ, ali ye bankoo ɲiŋ, ali ye a win ɲaamiŋ, ali ye bankoo soto Yaya Jammeh, Gambiyankoolu ye kartewo dii ali la ɲaamiŋ, i ye kartewo dii ali la puru coalitionoo le tooyaa la. So niŋ ali be depitewo londi la, ali depitewo londi coalitionoo tooyaa la. Niŋ ali ye moo kiliŋ londi Serekunda East, like for example Halifa Sallah, you know, coalitionoo tooyaa la. Ali ye moo doo londi Serekunda West, you know, coalitionoo tooyaa la. Ali ɲina political partyolu la m be waatoo miŋ to. Because niŋ ali ka ali bo naati la rek, a be confusionoo le naati la. A be, you know, tardewo le naati la. Because i be a je la ko, you know, biriŋ ali be bankoo ɲiniŋ na moolu bulu, ali ye bankoo ɲiniŋ la coalitionoo tooyaa la. So moo wo moo niŋ lafita a je la ko, you know, puru ka political partyolu ka i murundi naŋ, ali dammaa, ali ye naa ɲoo saba, you know, palaasoo ɲiŋ na, a maŋ any sense make. M maŋ a fo wo le be ke kaŋ de, n ko moolu ye wo le fo, i ko wo le be diyaamoolu be keriŋ. Opposition leadersolu jamaalu bi jee, doolu bi jee, minnu lafita, you know, puru instead, excuse me, instead puru ali ye, you know, depitewolu londi coalitionoo too la, doolu maŋ pare soŋ na wo la, i lafita miŋ na puru ali ye depitewolu londi i la patiyolu too la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Anduŋ niŋ ali ye wo ke, wo to ali be feŋ ne ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko ali ye coalitionoo miŋ londi, a be wo coalitionoo la luwaa, a be a tiɲaa kaŋ ne. So niŋ ali be feŋ wo feŋ deŋ ke la, ali a ke aniŋ coalitionoo tooyaa la. Fo, you know, niŋ sanji 5 ye tambi. Niŋ sanji 3 loŋ baŋ, fo sanji 5 loŋ baŋ, you know, fo wo ye tambi. Niŋ wo tambita, ali bee si muru ali back to ali la political partyolu to. UDP ye loo i faŋ ye, NRP ye loo i faŋ ye, PPP ye loo i faŋ ye, niŋ ali duŋ lafita koteŋ hani saayiŋ alitelu patiyo dammaalu minnu ye a loŋ ko ali si ke noo kiliŋ ti, ali ye ke kiliŋ ti, ali ye pati kiliŋ baa form. But at the moment, niŋ ali ko ali be janjaŋ na, ali be fonkoo ke la, ali be janjaŋ na ka a yitandi ko, you know, ɲiŋ candidateoo mu UDP le ti, ɲiŋ candidateoo a be electorateolu ɲiŋ a be confuse la le. I ye a je. So wo be naa problemoo le faŋ naati la, you know, National Assembly kono. A be naa problemoo le naati la, you know, coalition government kono. Because i be a je la ɲoo sabaa le be tara la ali dammaŋolu teema. I ye a je. So m maŋ lafi wo ɲoo sabaa la ali dammaŋolu teema. Ɲiŋ government is a transition government. Ɲiŋ government ali maŋ naa ɲiŋ na, you know, puru ka sii jee, ka a fo ko, you know, term 2 ali be wo le ke la jee, term 3 ali be wo le ke la jee, hani ali maŋ naa wo la. Ali la main mission mu muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ka Yaya Jammeh bondi. So ali ye Yaya Jammeh bondi saayiŋ, still you have to stick together. Ali bee ɲanta ke la kiliŋ ti le hani saayiŋ fo janniŋ, you know, ali la transition period, ali agreeta miŋ na, you know, fo janniŋ wo be baŋ na. Ali la transition period o, ali ye ɲiŋ ne fo ko sanji 3. Bari wo sanji 3 ɲiŋ fanaŋ, a si kafu noo le sanji 5, depending atelu coalition membersolu dammaa la ali agreeta miŋ na. I ye a je. Bari m be ali daani la miŋ na, ali jamfa wo la, ka a fo ko wo miiroo, niŋ ye a tara wo le be keriŋ, ali ye a bula, ka a fo ko, you know, ali be depitewolu londi la patiyolu toolu la. A maŋ correct, a be confusionolu naati la, a be ɲoo sabaa le naati la mansakundaa ɲiŋ kono, kaŋ kiliŋo te tara la jee. So janniŋ wo be ke la, janniŋ ali bi taa sii la, you know, ka wo fonkoolu ke, m be ali daani la miŋ na, ali a make sure ko ɲiŋ sanji 3 miŋ ka naa, ɲiŋ depite karte fayoo miŋ ka naa, ali ye depitewolu londi coalitionoo too la. Niŋ ɲiŋ sanji 3 bota a la, wo sanji 5 bota a la, niŋ moo muŋ niŋ be i la political partyoo londi la, i si a londi i faŋ ye. Niŋ moo muŋ niŋ be, you know, i la depiteo londi la, i si i londi i faŋ ye. Niŋ a ye a tara i gaɲeeta, wo i maŋ gaɲee faŋ, i si i la depiteo londi noo i faŋ ye le. I ye a je. Bari m be waatoo miŋ to saayiŋ, ŋunuŋunoolu miŋ be ke kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko i ko party leadersoo doolu maŋ soŋ ka a fo ko, you know, a too duŋ puru ka depitewolu londi, you know, coalitionoo tooyaa la. Because niŋ wo keta ko itelu la partiyo wo le be faa la. Moo wo moo ye wo miiroo soto, ite la partiyo dammaŋ maakendii i ye Yaya Jammeh bondi. Coalitionoo le ye Yaya Jammeh bondi. So wo coalition kiliŋ ali ɲanta wo le maintain la. Adama Barrow, you know, m be ɲiŋ yaamaroo dii la i la. Niŋ i sonta, you know, fo wo keta, ali la coalitionoo, janniŋ sanji saboo be baŋ na, problemoo le be naa bankoo kaŋ. Anduŋ niŋ ali ye wo ke Yaya Jammeh aniŋ APRC sawoo, a be loo la ntelu miŋ ye a loŋ ko n loota partiyo kooma, n loota coalitionoo kooma, ka a je ko coalitionoo ye Yaya Jammeh bondi. You see, so m be ali daani la miŋ na, you know, niŋ wo mu feŋ ne ti, you know, miŋ ye a loŋ ko a be ali la planoo kono le, ka a fo ko, you know, ali lafita ka wo le ke, Dukare, m be ali daani la ali jamfa wo la, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a te taa noo. Coalitionoo, you have to stay together as one big party until, you know, the next, you know, election. But if not, if you want to, you know, come up, you know, each party, you know, with their candidates, that will bring, you know, confusion, and that confusion will lead, you know, to a problem in the party. So moolu maŋ lafi wo problem fasoŋolu le la partiyo kono saayiŋ m be miŋ to, saayiŋ moolu be miŋ kuwo to, wo le ɲiŋ ti bankoo luwaalu ka i faliŋ, atelu la dookuwo faŋo ɲanta concentrate la wolu le kaŋ. Ka make sure ka democracy sabatindi bankoo kaŋ. Ka make sure ko, you know, Gambia ka a londi siloo kaŋ, siloo miŋ ye a loŋ ko niŋ mansakundaa koteŋ naata, wolu miŋ naa le rek, you know, i ye dookuwo ke rek, you know, wolu la dookuwo kara kiliŋo bee be ke la banku dookuwo le. Atelu saayiŋ ali la dookuwo kara kiliŋo bee, a bee be ke la ka moolu kafundi ɲoo ma, aniŋ ka constitutionoo dadaa, wo luwaa kuruŋolu miŋ Yaya Jammeh ye i dundi, ali ye i bee bondi, niŋ ali si dookundiŋolu miŋ ke noo, ali ye wo ke noo, janniŋ ali la sanji saba, sanji luuloo be baŋ na. Bari depiteyaa karta fayoo m be ali daani la wo la, moo wo moo lafita, you know, wo ke la ko, you know, a too duŋ, how to call it, partiyolu la wo ti, moolu be loo la le ka i against. Because a maŋ sense make, a maŋ nafaa soto bankoo ye at this moment. Coalitionoo le ye kartoo win, coalitionoo le ɲanta sii la jee, coalition depitewolu wolu le ɲanta sii la jee. You see. So m be ali bee daani la ɲiŋ na political party leadersolu bee, Adama Barrow, UDP, Halifa Sallah, you know, Hamat Bah ɲolu, ka taa Doctor Isatou Touray ɲolu, OJ ɲolu, aniŋ Doctor Bolong Bojang ɲolu, Mai ɲolu, please, ali ɲiŋ fenke, ali ye a make sure ko, aniŋ Henry Gomez, ali bee sii, ali ye moo mondi, niŋ misaali fee, hani niŋ ali be a ke la, ok, niŋ ali ye UDP candidateoo londi ɲaani, ali ye, you know, NRP candidateoo londi, you know,